Urang Padang. Urang Padang. Iyo. Batua, urang Padang lah. Urang Padang. Oh, iyo. Mantap lah. Padang di mana tu? Padang Kota. Padang Kota. Oh, di Padang Kota lah. Di Ulak Karang. Oh, Ulak Karang. Awak di Garuang. Oh, di Garuang. Oke. Cubo kok bule, Pak. Awak di Lake Buhata. Oh, Lake Buhata. Oke. Di Garuang, di apo? Oh, di ateh tu nah. Daki apo? Semen Padang. Ah, oke, Semen Padang. Oh, di Daki Gaduik mah. Nah, lain Daki Gaduik. Di Gaduik. Acok je main tu. Oh, iyo. Lah lamo sekolah? Alah, baliak tahunan lah. Weh, kalau di kampuang sebenarnya. Lah lamo, yo. Ah, kawan nyarak pai makan hari tu. Di situ se makan lah, itu Padang lah, gitu. Oh, lamo kan ndak makan Padang. Oh, lamo lo mah. Awak urang Brazil. Brazil.